Semtirhnak a tumpi 1. Semsuahnak thu. A hmaisabik ah Pathian in lei le van tla a semsuah. Lei cu pianghman nei lo, thlawhlawmpi lawng a rak si. Thimnak in ti thukpi cu a khuh ih Pathian ih Thlarau cu tipi parah a leng. Cun Pathian in tleunak um seh, tiah a ti ih tleunak cu a um. Pathian in a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in tleunak cu thimnak ihsin a ṭhen. Tleunak cu sun tiah a ko ih thimnak cu zan tiah a ko. Zanlam a liam ih zinglam a suak ni khatnak a si. Cun Pathian in tidai ṭhentu ah van khumpi um seh, hmun dangdang ah tidai cu um hai seh, tiah a ti. A ti bangin a um. Van khumpi cu Pathian in a tuah ih a hnuai tidai le a tlun tidai cu a ṭhen. Pathian in van khumpi cu van tiah a ko. Zanlam a liam ih zinglam a suak ni hnihnak a si. Cun Pathian in leicar a langhnak dingah van hnuai ih tidai tla cu hmunkhat ah khawm aw hai seh, tiah a ti. A ti bangtuk in a cang. Pathian in leicar cu leilung tiah a ko ih hmunkhat ih a khawm awmi tidai cu tifinriat tiah a ko. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in leilung in thingkung hramkung a phunphun, ci a neimi le rah a neimi suak seh, tiah a ti. A ti bangtuk in an cang. Curuangah ci a neimi le rah a neimi thingkung hramkung phunkim leilung in a suahter. Cun Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak ni thumnak a si. Cun Pathian in sun le zan ṭhentu dingah, ni le thla le kum ṭhentu dingah le ni thla relnak ah van ah khin tleunak tla um hai seh. Van ah an vang ding ih leilung ah tleunak an pe ding, tiah a ti. A ti vekin an um. Cuticun Pathian in tleunak tumpi pahnih a tuah. Sun caan reltu ah ni a tuah ih zan caan reltu ah thlapi a tuah. Arsi pawl khal a tuah. Leilung tleutertu dingah hi tleunak pawl tla cu Pathian in van ah a ret. Sun le zan uktu dingah le tleunak le thimnak ṭhentu dingah an si. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, tiah a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak ni linak a si. Cun Pathian in ti sungih a nungmi sahring a phunphun tidai in suak seh, leilung thli lak khalah vate tla zam hai seh, tiah a ti. A ti vekin an cang. Curuangah ti sungih ṭihnungza sahring tumpipi Pathian in a semter. Ti sungih a um a nungmi sahring a phunphun tla a semter. Cun vate a phunphun khal a semter. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, tiah a ti. Cun Pathian in ti sungih a nungmi sahring pawl cu phunzai uhla tipi thuanthum khat ṭheh uh, vate pawl khal phunzai uhla leilung ah khat ṭheh uh, tiah thluasuah a pek. Zanlam a liam ih zinglam a suak ni nganak a si. Cun Pathian in innzuat sumnam a phunphun le hramlak ih ramsa a tum siseh, a fate siseh, a bokvakmi phunzakip leilung in suak seh, tiah a ti. A ti bangtuk in an cang. Cuticun Pathian in innzuat sumnam a phunphun le hramlak ramsa a tum siseh, a fate siseh, bokvak ih a cang theimi hmuahhmuah tla a tuah. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, a ti. Cun Pathian in, "Milai tuah thlang uhsi, kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangin kan tuah pei. Ti sung um nga le van ih a zammi vate tlunah siseh, innzuat sumnam le hramlak ramsa a tum a sen par ah siseh, bokvak ih a cang theimi tlun khalah siseh, thu a nei pei, tiah a ti. Cuticun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau a semsuah a si. Cun Pathian in an hnenah thluasuah a pek ih, "Fa tampi nei in phunzai uhla, leilung hi nan luat khat pei ih nan thu in nan umter pei. Ti sung ih nga siseh, leipar ih a vakmi ramsa tinkim, a tum a sen le van ih vate hmuahhmuah tlun khalah siseh, thuneihnak ka lo pe," tiah a ti. Cuih tlunah Pathian in leilung tlunah thlaici a phunphun le thingthei rah a phunphun nan ei dingah ka lo pe a si. Vate phunzakip le ramsa tum le te phunzakip a bok vak theimi ih an rawl dingah hramhring le thingrah ka pe a si, tiah a ti. A ti bangtuk in an si. Cun Pathian in a tuah ciami hmuahhmuah a zoh tikah a ṭha ngaingai, tiah a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni ruknak a si. Semtirnak a tumpi 1.